Then the Lord took off his hat as a creator and he put on his hat as a doctor and performed life's first human surgery. When he took out of Adam's body a part from it so he can create that assistance. We have a picture of sacrifice, people. Le faamoemoe a le Atua, na faia ai e le Atua Atamu, na fai ina ia foai lona ola mo lona toalua, foai lona ola mo lana whanau ma lona aiga. This is the basic principle of life. Giving, offering, sacrifice in order for others to live. Adam sacrificed his life for the sake of his helper, the woman. O.